вечер, дорогие друзья, зрители, поклонники народного творчества. Сегодня на прославленной сцене Бурятской государственной филармонии народный фольклорный ансамбль «Ольхон» Республиканского центра народного творчества. Аплодисменты. 2019 ондо Арадай уран бэлигэй улас түрын түб 90 жэлэйнгээ ойн баярые угтажа байна. Энэ туһалтадамнай алдарта 90 жэлдэнь зорюулагдана. В 2019 году мы справляем 90-летие со дня основания Республиканского центра народного творчества. И этот концерт мы посвящаем юбилейной дате. И, дорогие друзья, дорогие наши зрители, подарим наши аплодисменты юбилярам. Да здравствует наш дорогой Республиканский центр народного творчества! В своём творчестве ансамбль «Ольхон» придерживается этнографического направления, сохраняет уникальную самобытную манеру исполнения песенного и устного фольклора. В репертуаре ансамбля лирические, обрядовые, хороводные песни, игры. Ну а с прошлого года руководит коллективом молодой, талантливый хормейстер, выпускник колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского Гомбо Бадмаев. Выступления коллектива не оставляют равнодушными зрителя. Участники умеют создавать атмосферу праздника, дают заряд положительных эмоций и верны цели передавать свои знания в мире традиционной культуры бурятского народа молодёжи и детям. Мүнөө үдэшэ арадай аман зохёолой «Ольхон» бүлгэм «Буряад арадай нагаса зээнэр» гэһэн ёһололтой танилсуулхань. Буряад арадайнгаа ёһо гуримуудые тодор мэдэдэг болохыетнай хүсэнэбди. Үшөө дахин халуунаар «Ольхон» ансамблиие угтан абая даа. Үндэр тоо, иимэ һайхан үдэртэ манда айлшад буугаад байна. Эбээн нютагһаань ерэһэн эбээн аха дүү ерээд байна. Хүбүүдни, бодхоогты даа дээшээ. Минии ехэ басаган һайхан бэшэ даа. Олон хүбүүтэй, олон ашатай, гушатай. Хүбүүмни Борсой гэжэ нэрэтэй. Борсой, бэрэмни Бэдэ. Олон хүбүүтэй, ашанартай. Би баян хүн байнаб. Айлшад ерээ манай нютагта. Минии ахамни Хамнай нэрэтэй юм. Бэргэмни Аяхай нэрэтэй юм. Басагамни Анюусай нэрэтэй юм, ашань Галуухай нэрэтэй юм. Галуухай нэрэтэй. Ещё дүү басагамни ерээ. Дүү басагамни хоёр басагатаяа ерээ. Тиигээд танилсагты барандаа. Минии нүхэр аха Бахулай нэрэтэй. Дүүни дүүхэдээ, хүбүүдээ, басагадаараа, аша гушатаяа ерээд байна. Тиигээд барандаа танилсагты. Адын шулуун харгыгаа ходор гүйлгэжэ ерээт даа. Сэнтэй һайхан зээнэрээ хархажа ерээт даа. Хоёр хара мориороо хатаруулжа ерээбди. Хойшорхо һайхан һанаараа зугаалхаяа ерээбди. Тиигээд буряадаараа хэлэхэдээ, айлшануудаа нэрэтэй. Нэрэтэй айлшанай хажууда халуун тогооной арсай табинабди. Мяханайтнай хүндэһөө, гол заяашатай модолгойтнай хүрээхэдэ бари. О, мэндэ. Энэ тогоонойтнай халуун архи хүрээ бэлэйб. Зандаа вариантнай хүрээхэн 80 боложо, иигэжэ байна. Зондоо вариантнай 100 боложо байһан болтогой. Би ехэ баярлаа. О, мэндэ. Мэндэ. Бидэнэй нэгэ баряад үгэхэ. Аба нэмээд үгөө. Бидэнэй аба нэмээд үгэнэм. Буужа үгэхэ даа. Нэгэ. Ой, хатуу даа. Нүхэрни. Танда, таамнай манаа угтажа, тогоое наһанһаань гараһан хүбүүшэнь, ашануушынь барандаа нагаса болохо юм байна. Басаган гараһаань гараһан басагад, үхибүүд, хүлэнүүд болохо юм байна. Дан зээнүүд болохо. Ойлгоот, хүбүүднай? Абга, Михаил абга, Дүнхэнэй абга бидэ дан ашанууд болохо. Хүбүүшэнь, хүбүүдынь үеэлнүүд болохо. Ойлгоот? Тиигээд ойлгожо байгты, хойтоо. Хүбүүдтээ, ашануудтаа хэлэжэ үгэжэ байгты. Нагаса гээшэ хэмэй, зээ гээшэ хэмэй, абга гээшэ хэмэй, үеэл гээшэ хэмэй гэжэ мэдэжэ байгты. Хойтоо хүбүүдтээ хэлэжэ үгэжэ, мартаагүй, иигээд үрээшэнь хуу аша гушадаа хуу хэлэжэ үгэжэ байгты. Хүндэтэ нүхэд, халуунаар альгаа ташая даа. Баярлаа, һайн даа. Нагаса зээнэр гэһэн ёһололтой танилсаба гээшэбди. На сцене заслуженный коллектив народного творчества Российской Федерации, образцовый ансамбль народного танца «Булжамур» Республиканского центра народного творчества, художественный руководитель и основатель Людмила Доржиевна Овчинникова, заслуженный работник культуры Республики Бурятия, заслуженный работник культуры Российской Федерации, лауреат премии правительства Российской Федерации «Душа России», педагог-репетитор Алексей Цыремпилов. Вашему вниманию в исполнении младшей группы «Игры с маутами». И в этом году ансамблю «Булжамур» исполняется ровно 35 лет. Образцовый ансамбль народного танца «Булжамур» сегодня отмечает 35 лет. Дорогие друзья, давайте также горячо, бурно поаплодируем, поздравим ансамбль «Булжамур». Итак, встречайте «Игры с маутами». Образцовый ансамбль народного танца «Булжамур». Түүхын гүүнһөө дамжан ерэһэн арадаймнай дуунууд ямар һайхан бэ даа. Дуун бүхэмнай өөрын нюуртай, өөр онсо, уянгатай, маягтай, ухаан сэдьхэлээ бисалгажа түрүүлһэн уран һайхан үгэнүүдтэй, гүнзэгы сэсэн удхатай. Танай анхаралда буряад арадай дуун «Хадын хурса ногоондо». Ойхон бүлгэмдөө үшөө дахин халуунаар альгаа ташан угтая. Буряад арадай дуун, танай анхаралда мүнөө удаадахи дуун «Башуухай». «Саяан үндэр ууламнай» гэһэн буряад арадай дуу «Ойхон» бүлгэмэй гол дуушан Людмила Хабанаева дуулахань. Вокальная группа народного ансамбля песни и танца «Алтан Булаг». Народный ансамбль песни и танца «Алтан Булаг» является лауреатом международных конкурсов. Художественный руководитель Шабаганова Людмила Лудуповна, заслуженный работник культуры Республики Бурятия и Российской Федерации, лауреат премии правительства Российской Федерации «Душа России», хормейстер Гомбо Бадмаев. Үшөө дахин халуунаар угтан абая даа. Алтаргана. ансамбля песни и танца «Алтан булаг». Энэ үдэшэ танай анхаралда үргэн олоной шэхэндэ дуулдаагүй жэнхэни һайхан арадай дуунууд зэдэлжэ, зүрхэ сэдьхэлыетнай шэмэглэхэ гэжэ найданабди. Танай анхаралда «Шэнэһэн шэнэһэн модые» гэһэн дуу «Ойрхон» бүлгэм гүйсэдхэхэнь. Буряад арадай дуун «Зуухан, зуухан». Попурри народных песен западных бурят. Коллектив «Ольхон» является базовым коллективом Республиканского центра народного творчества. Этот коллектив отличается яркой индивидуальностью, прекрасные этнические костюмы, звонкие голоса артистов и неповторимая манера исполнения бурятских народных песен. Ну а прямо сейчас для вас песня «Нүхэр» в исполнении Николая Цыденова. «Яахаш хүмбиб» гэһэн буряад арадай дуу Ринчима Дамбаева гүйсэдхэхэнь. Дамбаева. На протяжении многих лет коллектив является истинным носителем и пропагандистом песенного творчества, находится в постоянном творческом поиске и развитии. В репертуаре коллектива народные песни восточных и западных бурят, разновидности ёохоров, народные загадки, благопожелания, игры. Ерээд ороод ёохортоо, ёохор наадан хуушаараа, хуушарһыень шэнэлжэ, шэнэ моһоор хатарая. Танай анхаралда ёохор наадан угтан абая. региональное общественное объединение «Ольхон». Мы приглашаем на сцену Тархаеву Ларину Евгеньевну. Приглашается Алсаева Валентина Фёдоровна, Мантхарова Валентина Юрьевна, Хажинов Игорь Владимирович, Сабхадуева Римма Михайловна, Подпругин Андрей Максимович, Елбакова Елизавета Юрьевна. Пожалуйста, проходите к нам на сцену. И, конечно же, также мы подарим наши аплодисменты дорогим нашим землякам. Всем добрый вечер, уважаемые земляки, уважаемые зрители, дорогой наш ансамбль. От имени регионального общественного объединения «Ольхон» разрешите вручить благодарственное письмо. Региональное общественное объединение «Ольхон» выражает огромную благодарность руководителю народного фольклорного ансамбля «Ольхон» Бадмаеву Гомбо Алдаровичу и всем артистам коллектива за высокий профессионализм, целеустремлённость и кропотливый труд. Желаем вам крепкого здоровья, новых успехов и творческих побед. Несгибаемый конверт обязательно прилагается, ну и маленькие подарочки. Также хочется отметить нашего автора песен Баргиева Людмила Михайловна. Где вы? Я знаю, что вы здесь. Где? Ребята, мы тоже... Спасибо вам огромное за ваши слова, за ваши песни, за те действительно душевные, от всего сердца. Желаем вам тоже, чтобы вы нам написали ещё много-много песен. Всё. В нашем зале ещё сидят два ветерана. Два ветерана, забыла имя, отчество. Бурлаева Мария Баргаевна. Ребята, подойдите, пожалуйста. Ребята, подойдите, Баргеева Мария Баргаевна. Тоже пакет и цветы. Вручайте. И Кушкоева Валентина Кузьминична. Тоже поздравляем вас. Спасибо, что вы пришли на этот концерт. Пакет ещё. Ну и всем нашим артистам, нашим ансамблю «Ольхон», девушкам цветы и пакетики маленькие. Пакетика манай дуудуудта нэгэ бэлэг баринабди, сайгаа шанаад, айлшадаа баярлуулаад байхадатнай таниие хүргэнэб. Баярлалаа. Добрый вечер, дорогие, любимые наши земляки. Спасибо вам огромное, что вы пришли, полный зал, поддержали нас. И я очень рада, что в этом году к нам пришли мужчины. Вы уже заметили это. Спасибо. С праздником вас! Это да, дорогие друзья, давайте ещё раз искупаем нашими аплодисментами дорогой наш ансамбль «Ольхон». Ну а мы продолжаем наш концерт. Ансамбль восточного танца «Лотос». Каждый образ — это загадка, каждое движение — сама грациозность. Вот оно, искусство танца. Название ансамбля символизирует изящество и красоту цветка лотос, особо почитаемого у народов Востока. Танец «Хатарые». Подготовительная группа народного ансамбля восточного танца «Лотос», руководитель Татьяна Циюфа, балетмейстер Ольга Батоболотова. Аяар холоһоо дамжаһан буряад дуунайм аялга, эхэ түрэл дайдадаа эльгэлэн дурлаһан мэдэрэлыем дахин дахин һэрюулжэ, зүрхэн соом тогтоош. Дуу баряад, хатараад, Ольхон бүлгэм гүйсэдхэхэнь угтая. Ольхон гэхэдэ. Дорогие друзья, всем известно, что песня всегда была спутником жизни человека. Он её создавал, в ней он выражал свои чувства. Они передавались из уст в уста, всякий раз видоизменяясь. песня становилась народной. Сохранение и развитие национальной культуры, своих корней — это одна из важнейших задач фольклорного коллектива «Ольхон». Ведь именно жанры фольклора наиболее полно восполняют всю картину народной жизни, дают картину быта народа, его нравственности и духовности, раскрывают душу народа, его истинные достоинства и особенности. Друзья, ещё раз аплодисменты народному фольклорному ансамблю «Ольхон». Режиссёр концерта — заслуженный работник культуры Республики Бурятия Ольга Михайловна Вавилова. Аккомпаниаторы: Павел Шелест, Долгорма Янжимаева, Гамбо Бадмаев. Руководитель фольклорного народного ансамбля «Ольхон», ещё раз аплодисменты, Гамбо Бадмаев. Хүндэтэ нүхэд, иимэ халуун гоё альга ташалгаараа угтажа, энэ һайхан арадай гоё дуунуудаа шагнажа, ёохор наада хаража, жаахан хүүгэдэй иимэ гоё хатарнуудые хаража, иимэ халуун альга ташалгаараа угтажа абаһандатнай баярлан, таанадта бүхы «Ольхон» бүлгэмэй зүгһөө эгээл һайн һайханиие хүсэн, иигэжэ үреэхэ байнабди. Хүн бүхэн, хүгшэн залуу илгаагүй, хүнгэн солбон энхэ элүүр ябагты. Хүүгэд, үбгэд хуби заяанда гомдонгүй, хүхюун дорюун зол жаргал эдлэхэтнай болтогой. Ещё раз, друзья, аплодисменты народному фольклорному ансамблю «Ольхон». До новых встреч на следующих долгожданных концертах фольклорного ансамбля «Ольхон». Дахин уулзатараа баяртай! Иимэ үдэшын толгойлто хүтэлэгшэ Елена Мохосова, опера болон баледэй театрай гол дуушан. Дахин уулзатараа.